Suotin mo. Suotin mo. Uy, oh. Sukat mo nga kung bagay sa'yo. Panis. Ba't geng-geng yan ah. Ayos. Talent. Outfit check. Panis. Ayos. Kumain ka na ba? Oh. Oh. Ayos. Ano yun? Kiss? Uy, tangina, ayos yun ah. Paano kiss? Paano kiss? Kiss. Nguso. Yung nguso. Gangster oh. Lupit na forma oh. Outfit check. Manis. So ayun oh. Manis. Talent, wala ba talent dyan? Sasayaw yung mga ganon. Yun, umawit. Awit. Sana kumito, pabili yung tanga, mapala ka mali. Oo. Lakasan mo. Para marinig natin. Lupit ng forma eh, no? Pa-soft drinks. Wait lang. Kuha kita pera. Oh. Ha? Ghostbuster. Ghostbuster. Ayos yun, Ghostbuster. Amoy ala ka. Ghost outfit check. Angas oh. Kinang ina. Yeah, baby. Okay. Macho. Passion. Panis. No. Ayos. Good man. Sige, ingat ka idol. Mainit pag inom ka ng tubig. Lilim lang ako dito. Sa idol, pinatawa tayo ah. Ay show. Good luck idol.